Chin Thuthang rak ngai ringringtu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, a hmaisa bik ah Chin Thuthang in cibai kan lo buk. Tuini July ni 27 tlawngkai nikhat zanlam thuthang lar pawl phuannak kan nei ding ih, kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu, Saw peng ah ralhmai nawl rerotu ralhrang in drone thawn bom a thlak ruangah nauhak telin mi pahnih an thi. Kali peng Letpanchaung khua cu harhdamnak le kilhimnak lamah ralring dingin an forhfial. Salin peng pawl ah ralhrang mawtaw ralhmai nawlnak hmunram pawl do awknak ah ralhrang paruk thi. Pauktaw peng in Malaysia ram panmi lawng cu nikhua boruak sia ruangah a pil ih, lawng totu Rohingya 260 sungin mi 20 ih ruang cu an hmu nain minung tampi an hlo. Cukcu party cun duhpholhnak tuah ih an dilmi an ngah hnuah mipi huham a cakzia an langter. American in bom a thlak lo sung cu do awknak kan tuah ve lo ding tiin Iran cun a sim ti pawl an si ding. Saw peng ah ralhmai nawl rerotu ralhrang in drone thawn bom a thlak ruangah nauhak telin mi pahnih an thi. Magway ramṭhen Saw peng ah ralhrang in drone thawn bom a thlak ih nauhak kum 3 mi telin mi pahnih an thi thu tualsungmi pawl cun an sim. Lawngshi khuapi ihsin Saw khuapi lut tum in Saw Sikphiu fehnak lamzin ah ralhmai nawl rerotu ralhrang in Tigong khuasung ih nisuahnak lam Chiangkhing khua cu mizan July ni 26 ah drone thawn bom a thlak nasat thu theih a si. A thimi pawl ih zuk an tarlang dan vek ahcun nauhak kum 3 mi hi a pum a tlek ih a ril a pawt thluh. Mipa tleirawl pakhat hi a zaangbawm ṭekin a ngahmi cu an tarlangmi zuk in theih a si. Ralhrang pawl cu Tigong khua sungah cun an lut cia hrih lo. Asinain himi ralhmai nawl bawmtu dingah Saw khuapi ihsin ralhrang an kuat bet ih cumi ralhrang pawl in ralhmai an nawl bet a si tiin Saw peng ih thuthang petu tualsungmi pakhat cun a sim. Chin ramkulh thlanglam Mindat le Kanpetlet cu thunun sal dingah le Yaw hmunram pawl a simi Saw, Thailin, Chauhthu, Lawngshi pawl ah pehtlaihnak lamzin pawl siatsuah dingah ralhrang in a zuam reronak hi thla hnih lenglo a si zo. Nitin deuhthaw in vanzam thawn bom a thlak hleiah tualsungmi pawl nunrawng zet in a that. Cun an kaihmi pawl hi ralhmai ih carek khamtu ralkhamnak ah an tuah thu le khuasung inn pawl an urkang thu khal theih a si. Magway ramṭhen ah ralhrang in hmunram a la kau thei vivo ih tualsungmi mipi 50,000 lenglo in hmunhimnak ah an tlan zo thu theih a si. Mipi pawl cu mai umnak khua an tlung sal thei hrih lo ih ei in an tlaksam thu, umnak thlam khuhnak hrang tipuan an ṭul thu le damlo pawl hrang sivai an ṭul thu Magway ramṭhen dinhmun tuamhlawmtu Tamal Institute cun July zarh hnihnak ah thu an suah a si. Kali peng Letpanchaung khua cu harhdamnak le kilhimnak lamah ralring dingin an forhfial. Kali peng Letpanchaung khua le a kiangkap pawl ah tufang hi veng tinkim ah ṭukkui nat vek ih a sawn a theimi khuasik, luna, ruhfep le hna le dangna ti vekin damlo an tam tuk ruangah mah le bulpak cio harhdamnak kha kilkawi ṭha dingin le harhdamnak lam ih hruaitu pawl ih simmi pawl thlun cio dingah tualsungmi pawl in anmah le mah an forhfial aw thu theih a si. Cuhleiah rampi boruak ṭihnung lakah zanlam khal siseh, sun khuavang lai khalah siseh, innsung luhcil in rukru an tam ih bai le phone lawngsak, thil dang ruksak tiin rukru an tam vivo thu theih a si. Letpanchaung khua sungah raltlan in ra umtu tla tampi an um ih rukrutu bik hi zo tla an si timi theih a har ruangah zokhal mah le thilri parah ralring tein kilkhawi cio dingin an forhfial aw a si. Cu lawng a si hrih lo, tu hrawng hi khuasung ah siti, fangfai le a dang thilri tampi a hlo rero thu khal theih a si. A bikin zan ti vek le minung vahsuak um tuk lomi veng pawl ah thilri a hlo tam cuang a si. Cu ruangah paisa, phone le sui ti vek kan neih a si len ṭha tein kilkhawi dingah tualsungmi anmah le mah an forhfial aw thu theih a si. Letpanchaung khua hi ralhrang ih bom thlak ruangah a liamcia kum ihsin khuasung suahsan in ral an tlan nasa ve a si. Asinain tu ahcun khuasung um thei dinhmun an si ih raltlan tampi in mah inn cio ah an tlung sal ih a ṭhen cu tlung ngam hrih lo khal an um. Letpanchaung khua hi Laimi umnak khuapi pakhat tla a si ih thilrutu rukru pawl khal hi kanmah Laimi thotho an si tiin tualsungmi pakhat cun a sim. Yi, Khin U le Salin peng pawl ah ralhrang mawtaw ralhmai nawlnak hmunram pawl do awknak ah ralhrang paruk thi. Mon ramkulh Yi peng ah ralhrang ih hmainawlnak cu rinlo paral ah mipi ralkap pawl in an kap ih ralhrang pakhat a thi thu tualsungmi thuthang petu cun a sim. Mizan July ni 26 zing nazi 7 le minit 40 hrawngah Yi khua peng saklam Awngtaya khua sungah ralhrang thazaang 100 hrawng ih ralhmai nawrmi cu mipi ralkap pawl in rinlo paral ah an kap ih cutin do awknak a sosang vivo thu theih a si. Ralhrang pawl cu Awngtaya khua ih phungki tlawng kiang an thleng ah mipi ralkap pawl in rinlo paral ah an kap thut ih ralhrang pakhat a thi ih ralhrang pali in hriamhma nasa tak an tuar thu theih a si. Do awknak a dai tikah ralhrang pawl cu Awngtaya khua ih cazirnak tlawng inn ah hmunram khuar in an um ih hriamhma tuar an tam tuk ruangah Awngtaya khua an suahsan thu theih a si. Ralhrang in khuasung an luh hrawngah mipi ralkap pawl in rinlopi in an kap hmaisa ih cutin do awk an si. Ralhrang lam hi hriamhma tuar an tam tuk ruangah a thi betmi tla an um ko ding, tiin tualsung mipi ralkap cun thuthang latu pakhat hnenah a sim. Hi do awknak hi ralhrang lam in a thi zat cazin pawl thusuah an tuah hrih lo ih mipi ralkap lam khal thusuah zianghman an tuah hrih lo a si. Hi do awknak thuhla cipciar deuh sut dingah Khin U peng ih mipi ralkap pawl cu thu kan sut rero nain tu tiangah zianghman in sim ṭha thei hrih lo. Cu lawng a si hrih lo, Magway ramṭhen Salin peng sung ih Kanpia khua ihsin Tikkhua tlangkem fehtu ralhrang mawṭaw pakhat cu Parita mine pawl thawn lamzin ah an kam ih ralhrang panga an thi thu Daung Nge Naung Pioh cia ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. July ni 25 ah Salin peng Kanpia khua in Tikkhua tlang ih ralhrang kem ah ṭuanvo pawl sawng aw dingin mawṭaw pakhat thawn ra sotu ralhrang pawl cu mipi pawl ih bom kammi in a puak fuh tuk ih ralhrang panga an thi ih mi pahnih in hriamhma nasa tak an tuar thu theih a si. Salin peng sung Kanpia khua Tikkhua tlang lam pantu ralhrang mawṭaw pakhat ah ralhrang 15 kiangkap hrawng an si ding. Ralhrang panga an thi ih mi pahnih in hriamhma nasa tak an tuar. Ralthuam laksakmi cu a um lo, tiin Daung Nge Naung Pioh cia ralkap pawl ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Hi do awknak ah Nge Naung Pioh cia Minbu pengkulh a hmat 5 ralkap pawl le SLN LPDF pawl ṭangrual ih domi a si thu theih a si. Mipi ralkap lam cun zohman thi le hriamhma tuar um loin kan tlung sal thei, tiin mipi ralkap ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Pauktaw peng in Malaysia ram panmi lawng cu nikhua boruak sia ruangah a pil ih lawng totu Rohingya 260 sungin mi 20 ih ruang cu an hmu nain minung tampi an hlo. Rakhine ramkulh Pauktaw peng Sintetmaw khua in Malaysia ram panmi Rohingya 260 lenglo tomi lawng pakhat cu nikhua boruak sia ruangah a pil ih tu tiangah cun a thimi ruang 20 cu an sersuak zo ih minung tampi an hlo thu a hlomi sungkua pawl cun thuthang latu pakhat hnenah an sim. An tomi lawng cu July ni 3 ah a suak thok ih a cuih ni ih tlailam ihsin ruah nasa takin a sur ciamco hlei ah thli a hrang nasa ruangah lawng a pil thu theih a si. Lawng a pil hnu nazi 24 a rei hnuah Taunggu khuapi kiangah a thimi ruang 15 cu an ser ih Sittwe khuapi kiang khalah a thimi ruang panga cu an ser bet ih cutin a zate ruang 20 an ser thu theih a si. Sittwe khuapi kiangah an sermi mithi ruang panga cu palik pawl in an la ih Buthidaung, Maungtaw le Yaditaung peng pawl ih a thimi sungkua pawl hnenah thu an thlen nain an ruang pawl cu an umnak khua ah kuat nawn loin palik pawl cun a hmun ah an urkang cih thu theih a si. A ruang thimi siar lo a hlomi sungah Muhammad Juha khal a tel thu theih a si. Ka naupa Muhammad Juha khal a pilmi lawngah a tel ve ih tu tiangah a thuhla zianghman kan thei hrih lo. Minung zuar in sumdawngtu pawl khal in a thuhla zianghman an thei hrih lo thu in sim. Kan sungkua in kan ruahhal zet ih kan riah a sia zet, tiin Muhammad Juha ih upa cun thuthang latu hnenah a sim. Tualsungmi ih simdan ve a si le hi lawng pilmi hi Buthidaung, Maungtaw le Yaditaung peng ih Rohingya pawl hrangah cun sungralnak nasa pitawp a si ih a hlomi ruang pawl khal cu an hawl hmu thei hrih lo thu an rel. Tualsungmi pawl in minung zuar sumdawnnak hi Rakhine ramṭhen le Bangladesh ram sung ih raltlan kem pawl ah a thleng ringringmi buainak pakhat a si ih minung tampi in an nunnak an caan ruangah hi thu thawn a pehparmi thuneitu pawl le leitlunpi huap ih pawlkom pawl hnenah minung zuar in sumdawnnak tuahtu pawl hi kham dingin le Rohingya pawl ih nunnak him theinak dingah kilhimsak dingin nasa takin an forhfial thu theih a si. Cukcu party cun duhphornak tuah ih an dilmi an ngah hnuah mipi huham a cakzia an langter. India Chief Justice Surya Kant cun mino hnaṭuan nei lo cu cukcu vek nan si, mi buaitertu nan si, tiin a rak ṭongsuak. Exam paper pusuak hnu ih a ṭongsuakmi a si. Exam paper pusuak ruangih lungawi lo cia tlawngta pawl cun May ni 16, 2026 ah Cockroach Janta Party, CJP, Cukcu Party cu social media feh tlangin an din. June ni 28, 2026 ihsin India ih mifim engineer Sonam Wangchuk cun duhphornak tuahtu mino pawl a dinpi ih rawl ul in duhphornak a tuah thok. Ni 26 sung rawl ul ih duhphornak a tuah hnuah India palik pawl cun hramhram in sizung ah an fehpi. Delhi khuapi ih tlawngta pawl duhphornak tuahmi cu boruak a sosang vivo ih India ram pum ah duhphornak tuah cih a si. Boruak daihlam a pan thei lo ih mino thinlung a kai tho in a lual vivo sawn ruangah BJP cozah ihsin fimzirnak tlangbawi kaitu Dharmendra Pradhan cun July ni 25 ah banah a thehlut. India fimzirnak tlangbawi Dharmendra Pradhan banah thehlutmi cu India acozah cun an pomsak thu casuah an tuah. India Education Minister Dharmendra Pradhan ih banah a thehlutmi cu India President le Prime Minister in an pomsak hnuah Cabinet member a simi Pralhad Joshi cu India Education Minister thar dingah hrilcih a si. India tlawngta pawl cun an dilmi pakhat an ngah zo. Asinain duhphornak tuah peh an tum lai. Exam paper putsuak ṭheu ruangah India tlawngta lungawi lo pawl cu thlakhat lenglo duhphornak an tuah hnuah July ni 25 zarhte ni ah an dilmi lakih thupi bik fimzirnak tlangbawi a hna ihsin bang seh timi cu an hlawhtling zo. Asinain India tlawngta pawl cun acozah hnenah dilmi pali an nei. Cu pawl tla cu pakhatnak ah Dharmendra Pradhan a bang tengteng ding a si. Pahnihnak ah tuiṭum NEET exam paper putsuak ruangih mah le mah thadawtu pawl an sungte hnenah acozah in RS ting 100 a pe tengteng ding a si. Pathumnak ah duhphornak tuahtu tlawngta le mipi lakah cozah in dan pahbarnak a tuah ding a si lo. FIR a tuah zomi pawl a hlonhlo thluh pei. RAF le Delhi palik in vantlang mipi hmaiah ngaithiam dilnak ṭongkam an ṭongsuak tengteng pei ti pawl an si. An dilmi thupi pakhat hlawhtlingter a si zo ih thupi pathum a tang lai. Duhphornak tuahtu tlawngta pawl cun acozah in a zate an tuahsak lai hlan lo duhphornak an peh vivo hrih ding thu an than a si. Cuih hnu rei lo ah CJP party le BJP acozah lam vei thum lenglo an biak awk hnuah tlawngta pawl ih dilmi hmuahhmuah tuahsak dingin acozah lam cun an lungkimsak a si. CJP cun an dilmi hmuahhmuah acozah lam in an tuahsak ding ruangah duhphornak tuah bet hrih an tummi cu an cemter thu an phuang ve a si. CJP cun Cukcu parah tlawngta pawl toter ih zuk an tuahmi ah "Power of people is stronger than people and power." Mipi huham cu thuneihnak hnakin a cak sawn timi ca ngan in an nehnak an tarlang a si. American in bom a thlak lo sung cu do-awknak kan tuah ve lo ding tiin Iran cun a sim. American in bom a thlak ṭheumi hi a colh sung hmuahhmuah cu do-awknak kan tuah ve lo ding tiin Iran thuneitu lam cun an sim thu theih a si. Iran ram sungih American in vanzam hmangin bom a thlakmi pawl cawlthlang dingin American cozah thuneitu sung khalin dilnak a um thu theih a si. President Donald Trump in Iran ram cu zarh hnih sung rori zan tinin bom a thlakter ih tunaite an cawl ih zan hnih a rei hnuah Iran lam cun hitin thu an suahnak a si. UN ih American palai Mike Waltz in Iran ram bom thlak an colh sungnak san hi Iran thawn remdaihnak hrang thurel tlangnak caan President in caan bikhiah a pek ruangah a si tiin mizan July ni 26 ah Fox thuthang latu hnenah a sim ve. Khatlam khalah Trump thuron petu pawl in Iran ram ih hmuitinmi target pawl a kah thluh zo ruangah le American ralthuam tampi a cem phah ruangah Iran ram bom thlakmi pawl colhsan a cu zo tiin thuron an pe timi thuthang khal a suak a si. Mizan July ni 26 zan lamah Iran acozah ih hmin langter duh lomi thuphuangtu pakhat cun American in Iran ram bom thlak a colh sung cu American ih ṭanrual a simi ram pawl Iran in kan kap ve nawn lo ding tiin a sim thu theih a si. Iran ih fehpi dan cu American in Iran a kap cun um men loin nasa takin kan do let leh ve ding ih American in bom thlak a colh sung cu kannih Iran khal in kap awk kan cawl ve ding thu hi thu thawn pehpar in American hnenah theihternak khal kan nei zo tiin Iran thuphuangtu cun a sim bet. Ram hnih ih do awknak a sosangmi thawn pehpar in Iran ramah ralthuampi pawl kan hmang ding tiin American cun a hringhro ve. Asinain American ralkap bawi sang Dan King cun hi ralthuampi pawl thawn vun do taktak dingah cun American ih kan neihmi ralthuam tampi hi minus a piah ding tiin Donald Trump hnenah a sim ve. Trump in Iran ram bom thlak a cawlter cu asinain American le Iran ih thurel tlang tuahmi ah Iran cun danglam ciamco in thleng awknak a um cuang lo ding tiin Iran acozah hmin lang duh lo thuphuangtu cun thuthang latu hnenah a sim. Tuini July ni 27 tlawngkai ni khat ih thuthang kan phuan theimi pawl an si. Kan thuthang a thawk in a cem tiang in ngaisaktu nan zate parah kan lungawi tuk. Neta thuthang ah kan tong aw sal ding. Nan zate ni hman nuam uh le.